Таксама гэты верш стаў звязаны з Курапатамі з пэўнага часу. Калі глядзець вось тут Мінску, тому што Курапацкі, ну, это ж вялікі, там маленькі нейкі пагорачак, калі мы стаім тварам да этого масіва справа, на гары, вось ён зваўся Курапатамі. І потым это ўсё перанесла назву на весь гэты лясны масіў. А можна ісці далей, на другі бок аб'язной, можна ісці туды, дзе ўжо спортпляцоўкі, на самое там Цнянского этого водосховища. Это один лясны масіў, это такое вот адлюстраванне нашага жыцця. І там таксама можна было ісці туды як храм, як у храм. І ад хамства душу чысціць. Што я і рабіў. А потым, ну, паслядоўна от ідзе тое самае, як і в лесе ідзе. А все це вельмі гарманічная прырода. Свет прыроды, он гарманічны. Свет продкаў, он гарманічны. Свет вось этой вёскі, про якую он піша, рай, вясковых могілак, все это гарманічна. То есть там гармонія. А город — это як бы іншы полюс. Город — это суцэльныя Курапаты, скажем. Іншая справа, што задача, вот такая вясковая традыцыя любому вясковому хлопцу, як бы задача ў горадзе стаць, выбіцца ў людзі, да, што Сыса рабіў. Чалавек, які абсалютна не піў, як узгадваў, то есть він не піў Он разумеў, што гэта якраз можа яго падкасіць. Але то, што, як пасля он казаў, што он выпіў з кожным сябрам Саюза пісьменнікаў, было некалькі сотен. Ну, завядзёнка такая была. Она дзесьці і ёсць у пэўных асяродках. Дурная эта заведёнка, і яна зрабіла яго паэтам, які падаў.